Azul, asihar yid-wen tikkelt-a ad d-yili ass n lḥedd, 20 yebrir, ɣef 4 n tmeddit, di tzeqqa Espace Lumière di Épinay-sur-Seine. Ad tili d tagnit ideg ara d-nemmekti tafsut n 80 d tefsut taberkant. Timlilit-agi ad tili d tallelt i uselmed n tutlayt taqbaylit. Ayen yakk ara d-ikecmen ad ruḥen ɣer tdukliwin d iɣerbazen yesselmaden arrac d tullas dagi di tmurt n Fransa akked umaḍal merra. Ssarameɣ ad d-tilim s waṭas. Win yebɣan taqbaylit, ilmed-itt, yesselmed-itt i warraw-is. Tanemmirt-nwen, ar tufat.